Женя Барановлэсь жингырес куаразэ кыдёкысен ик тодмано. Пияш «Камали» студие ветлэ, ӵемысь концертъёсын кырӟа. Али Женя каникулъёсын, шутэтске, нош сюлэмыз кырӟан куре. Соин ик та конкурс сярысь кылыса, одно ик пыриськыны малпаз. Мон кырӟаны яратӥсько, но «Камалие» пока уг ветлӥськы. Но кырӟаме туж-туж потэ. Женялэн кырӟаны быгатонлыкез огшоры ӧвӧл, Барановъёслэн выжызы кырӟась. Анай-атаез Кияса ёросысь. Отын шутэтскон нуналъёсы котьку арган гуръёс чузъяськылӥзы. Сцена вылэ но егит семья ӵемысь потылэ. Милям семьямы ик туж кырӟась. Мамаослэн но, Лёшикелэн но семьяез кырӟась. И ми кырӟан пӧлын будэмын, соин ик асьмеос но кырӟасесь. Ми ӝытлы потэ кадь ик арганэн кырӟаськом, милям папамы арганэн шудэ, то баянэн, аккордеонмы но вань, гитараен. Туж удалтӥз, капчи кырӟан сюриз. Ми кырӟаськом то кемалась ини, ми кышно кузпалэным но одноклассникъёс, сцена вылын ми первый раз ӧвӧл кышноен. Ӵошатсконлэн кыкетӥ люкетаз куать семьяос пыриськизы. Вормон татын валтӥсез ӧй вал. Соин ик жюриос но нырысь ик семья кусыпъёсты лыдэ басьтӥзы. Этот конкурс «Мама, папа, я. Поющая семья» мы специально сделали для детей и талантливых, да, и, конечно, тех, кто вообще стремится там свои таланты проявлять и развивать. Вот, ну и вообще просто для детей, для семей, которые там не безразличны друг другу и которые этим праздником могут сплотиться. Надежда Николаева, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал.